Guai, i lung a dam hia kumpi kiteel? Pawlkhat mah hau man ve nu tawh tun. Elon Musk bang a neihsa billion 300 val kah zezen maw. Tua trillion 1 hong tungto le bang cih mawk ding maw tua leitungah. Kah cita kah ngeingai. Mi haute hau tektek, no zong na hau khau hiam cih tuang dong nuam ing. Amen. Halleluiah. In a kumpi kiteel pen a Donald Trump a deih hi lo zaw in ah Pasian kammal a deihte hi hang. Amen. Pawlkhatte in a mi sakha hi. A mi lo hi. Topa kammal tawh kituak pen a deih hi hang. Amen. A mi mudah lo hi hang. Topa kammal tawh kituak pen a deih hi hang. Tua hi nak leh ei a dinga Pasian lungkimna ngahte hi ve. Lungdam mahmah hang. Amen. Zawh cihtakin zo in ah i me piak pen palian bang bel pen man lo hi hang, kizo ei palian. Lungnuam o. Me piak ning pai lo ding pen amah pen a ngimngim kei. Pai thei lo maw, tua tun hong pai. A zawh hun hong la pai ve man. Halleluiah. Tua lai ah Oklahoma State pen a sancip a eng a om lo state ah Oklahoma hi mawk ahi ve. Amen. San ngiungeu hi mawk ahi ve. I mayaw hi lian ahi ve. Tui tawh kihel lo. Sancip. Topan tua munah hong puakkhak pen ka lungdam lua ci kai ve. Pawlkhatte Oklahoma State pen zawng hi kisai lo. Topa omna hi ve tua. Pasian mizat tampi takte piankhiatna hi aw. Oklahoma State. Tua ciang maimai lo, tun mipungah en leute kumpite zawhna mipungah khat zong a eng kimu lo, a san zeizai pen Oklahoma State bek om mawk ahi ve. Bang hang hiam? Pasian mi tampi tak om cihna hi. Dawimangpan zo lo cihna hi. Halleluiah. Halleluiah. Tawmtawm a vak kuaukuau hang zo lo cihna hi. Vak bel vak kawikawi dan hi. Hiang zo dek lo hi. Halleluiah. Khai le tu kha pen lungdam koh kha hi. Lai Siangtho khat hong sim nuam ing ei. Late nambat 50, tang 23. Late nambat 50, tang 23na. I vekpin den ciangin ah simkhawm dih ni maw, hong dawk ciangin ah. Bang ci na sa uh hiam, nih vei tak sim dih hiang. Late nambat 50, tang 23na maw. Khai le na mu le sim ni ei maw. Biakpiak nadingin lungdam piakna a hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Khatvei sim lai ding. Biakpiak nadingin lungdam piakna a hong paipih mi in kei a hong pahtawi ahi hi. Ka thu a mang mite khempeuh ka honkhia ding hi, a ci hi. Lungdam kohna biakpiakna i piak takteh Pasian in bang ci hiam cih leh, kei hong pahtawi hi uh teh ci ngiat hi. Topa i pahtawi takteh Topa pen nuam ahih manin ah haksatna pan tuate ka honkhia ding hi ci mawk hi. Tu laitak thupha hong piakte sim inla, lungdam ko thei lecin mailama haksatna om lo ding lo, haksatna sung pan hong honkhia ding hi. Topa tung i lungdam hia? I lungdam hia? Khut beng ziazia dih ni le, amen. Tuni pen lungdamna tawh i pumpi uksak ngiat, i lungsim uksak ngiat dih hia? USA gam pen lungdamna tawh a dim kha hi ve tu kha. Kei bang November kha le December kha pen nop ka sak phat diak deuh kum khat sungah maw. Hih kha ni hi ei. Mi in bangbang gen ta le nuamsa ngiat. Amen. Halleluiah. Tun zong cina tampi tak i om hang dam mang khin ta hiam? A hiang tawm khat ve gawng pia ni ve maw. Ne mit leng hei hei khawng pau leng zong hi thawt thawt khawng pia ni ve. Tua pen dam kangte hi ve. A hiang Topan thang dim kik ding hi, amen. Inah i pawlpi sungah sia mah, sia vuan mahte zong hon khat na vak vakin zatui tawh maw. Nu Vungte, Nu Zamte, Nu Cinte na vak un thungen kawma zatui na hawm uh hi ve. Nak thupi lua. Ko Pasian nasem cia a awng lala siate bang phawk kha lo kai ve ua. Ko zong ko a tek tawh na buai kau cia maw. Hei. i thungen nupite pen thupi mahmah, zatui tawh vak hi lian ahi ve. Pawlkhat mang khak lua kisa tu dong pai nawn lo ci maw taw. Lungdamna vive ei pawlpi sungah maw. Kei bang ka lungdam luai ve. Nupite thupi uh teh. Mite nong gensiat hang ko hong phat ung e, amen. Thupi mahmah. Thu khual zong sa ing maw. Thu khual lua uai cia kitawng inah sani thunget khawng mang bel. Hih tengah thung sung ziahziah uh in maw. Zang nop peuhmah ve. Nung nipi bang pen thunget hong pai tawh hong pai lo tawh om ia bang ci nai vua ka ci. Tua sani ni cia thei pan kai veng pai lohna hang uh maw. Lawmte na kitawng mang dan uh. Mi khual lua. A sia lama kitawng hi lo. A hoih lama kitawng hi maw kai ve. Amen. A za pawlkhat ten hoih lo sa kha ding hi. Kei bang pen thupi sa lua kai ve. Hong siang gen mai leng. Yapi kiangah siang gen papa ni ka cih dana siang gen mai leng. Papa uh khawm pau pen thunget hong pai ding deihsak lua uai cianga. Tua pen ahih dan ding amau kikum inah kizonsak ngiat uh maw. Kikhop pai khawng thungen khawng kizonsak ai cia. Tua tua papa uh khawm pau hong pai. Ngap lopi piang pai hing bang hang hiam cia amau zot kul ai cia ci ngiat ai man zong. Aman zong zan nia thei khia pan ai ve. A kitotna uh hang maw. Tua danin na kitawng nawn kei, hih thu gen nawn kei nia hong zawn zel zaw ning ci ai ve man. Halleluiah. Thupi thei lua. A diakdiakin hih Bixby. Bixby nungak siangtho teng maw. Bixby nungak siangtho teng pen thupi mahmah. An pawlpi ah an huan ding ci leng zong amau teng mah. A papite bang hong ciah nawn kei, hong ciah hak lua ci kici hela maw. An a huan zan a giak sawm helte uh in maw. Thupi lua. A papite zong a taktak hi kei e. Ciammuihna a ci uh hin maw. A nak thupi mahmah Bixby nungak siangthote hi. Tua ahih manin Topan zasak semsem ta hen. Amaute hangin a pawlpi sungah damna hong tung hi cih tua hong gen nuam ing. Hei, Sia Tuang Neute bang zong maw taw nung nipi sung teng zan dikdek uh a innkuan uh a. Ko bang thei kha lo kai ve vua. Friday nitak le cik ni sani, Friday nitak maw taw. Nu Niang inah hong gen takteh, single Nu Niang ci mawk uh cin no. Single Nu Niang inah hong gen takteh, a thei pan kai ve vua. Ahi hanga kua pai hiam cih leh Bixby nungak siangthote na pai, thu na ngetsak, zatui na pia hi ve. Na nop tuam uh hi, amen. Khai le guai, Topa na pahtawi ni, amau zong i pahtawina khut beng ziahziah dih ni, amen. Halleluiah. Khat le khat pen tua bang a ki-et ding thupi mah hi. Topan zong deih hi. Hih tengah lungdam biakpiakna a hong paipih mi in kei a hong pahtawi hi ci ahih maninah, na lungdam theih leh, Topa tung lungdamna na pulak theih leh, Topa inah, aw, kei hong phatpa, kei hong beppa, kei hong lamsangpa, ka min mite zak ding, mite muh dingin a lokhepa, a lokhenu hi cin Topa lungdam hi. Topa hong lungdam nak leh na mailam limci hi. Halleluiah. Praise the Lord. Tua ahih manin Lai Siangtho pawlkhat tawh Sia Piang in ut tantan zang o, an kihuansak ei ci ahih maninah ut tan zang dih hiang. Halleluiah. I pawlpi sungah thangahna tuamtuam om, no bel na thei kha uh diam? Hih tengah Pa Paupi maw, Kawlgam ciah dinginah, Sia aw, ka ciah nading a hang pen a mawk ciah hi lo hi. Biakinn a na sermonte uh, siate nong gengen uh thu le late ka innkuanpihte in a zak khak lo a, a sih khak ding uh ut lo ka hih man ciah in family camp khat ka bawl ding ci ngiat ahi ve. Ka zak khempeuh teng ka sungkhia ding. Ka pa zong Pasian nasem kum 40 val ci phial vua mate. Ka pa in zong za nai kenteh. Ka nau zong Pasian nasem hi, pastor hi. Ka sanggamte zong vekpi in a zak nadingin gen nuam ing. Ka vekpi in vantungah a kim ding ut ka hih manin ka va ciah ding ci-in tun a pai ta hi. Halleluiah. Halleluiah. Nek theih dawn theih ding, a nek ding a dawn ding zong puak ding. Nek le dawn zong puak ding. Pasian kammal zong gen ngiat ding. Tua pen kei hi mawhpuak hi ci-a a va pai ngiat hi. Halleluiah. Ei i pai le bel Kawlgam khawnga, Mandalay khawng, Yangon khawnga ciu ne nuam cih khawng. Kawlgam an ne nuam ci. I hauhna khawng, i neihna khawng va lak phei gawp ding cih khawng ut pongmawk hi ve maw? Ahi hang a taktakin Pasian mite pen tua dan hi lo. Topa adingah i hihna khempeuh ah Topa adingah kalsuan ngiat ding. Amen. Mi khat mi nih hong noptuam leh i Topa lungdam lua hi. Halleluiah. Tua ahih man Pa Pau zong thu ngetsak ding hang a, na lamdang amah tawh Topa in tonpih ngiat ding hi ci ken um ngiat hi. Thu zong ngetsak hang, Topa na sem ding a, a kikhel thei lo zunete hong ne nawn lo ding hi. Sahdah, konpong, khaini, pawlkhatte na den ciang tampi tak gen ni a, lungdam kohna sungah maw. Tuate zong pai aw. Amen. Khai le tua ahih manin ah Lai Siangtho sim nuam hang in ah, media ten ah hehpihna tawh Paikhiatna a lian 15 a neu 1 panin na zong khol un la. Hih pen Moses in la phuak ahi ve. Sese maw? Sim nai kei ni ei. Ka pau na ngai phot vo, kua lai na en nai kei vo maw? Moses in la phuak hi. A sanggamnu Miriam in zong la phuak hi. Bang hang la phuak? Pasian in amaute gualzawhna pia, honkhia, tankhia, gumkhia hi. Nuam lua ahih manin Pasian la phuak uh hi. Koi pan gumkhia? Egypt panin paikhiatpih hi. A paipih khiat ciangin la phuak nai lo uh hi. Ahi hang San Tuipi haksatna pi in dalin, San Tuipi kantan zo lo uh ahih manin lau lua in kap ngeingai in, ku ngeingai in Pasian kiang kiko uh hi. Egypt galkapte la delh ziahziah, delh ziahziah in ah, lau lua mahmah, si ding uh hi ta ahih manin Israel mite Mosi kiangah, Mosi aw, tu petpet in ko teng a si dingin bang hangin hih teng paipih ni hiam? Hong awng ta uh hi. Mosi zong kiko in, Topa, bang hang na mite hi cih ni hiam? Tua ciangin Topa in bang ci? Meikuangpi a mai-ah khamin Egypt galkapte in delh thei loin tua in dal, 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 dal hi. Sawtnak takte Mosi kiko ciangin Topa in Mosi kikona aw za in hong ngai in, Mosi aw, na ciangkhut van o, ci hi. Halleluiah. Halleluiah. Tunin Topa kiangah i haksatnate i kikoko a, i gengen nak leh kuamah dang zong zat kul kei hi, kuamah dang sawl ken ci Topa in. Na khut sunga om khat Topa in sawl ding hi. Na khut sunga a om ciangkhut zan o, hong zan hi. Thakhat thu in tuipi pen hong kikhen kham mawk hi. Leikeu hong suakin tuate hong pai ziahziah uh hi. Lamdang nai lo hi. A gal lam tun khit takteh Egypt mi galkapte in hong delh ziahziah, sakol leng tawh tai-in that mang dingin hong delh uh in ah, tuipi sungah leikeu tung mah hong tawn uh hi. Ahi zongin Israel mi khempeuh a gal a tun khit ciangin Topa in Mosi kiangah, na ciangkhut mah zan kik o, ci. Halleluiah. Halleluiah. Hong zan kik ciangin tui khempeuh thakhat thu in hong kigawm kik ahih manin tuipi sungah, San Tuipi sungah Egypt galkap khempeuh hong sih mang takteh nuam lua uh in la hong phuah ta uh hi Pasian kiangah. Amen. Amen. Tua man pawlkhatte in la thak sa leng kisa thei lo takteh Pasian biakpiakna nuam kei ci. Nang nopsak dinga Pasian a kibia hi lo hi. Na theih ding uh. Pawlkhatte in hih la kisa thei lo pen, sa i thak thei lopi, Pasian i biakna nuam kei. Nang nopsak dinga Pasian a kibia hi lo. Pasian a lungkim nadinga la kiphuak a lamal a kiguan ahi ve. Na sak theih kei leh sim phei hi leh ziau lel. Thumang ding hi hang, halleluiah. Pawlkhatte in en nop i sakte Topa in a nuamsa ding sa kha hi dek lo. Topa in bang kammalte na pulak hiam ci a ngai ahi ve. Hih pa hih nu a lungkim takpi mah hiam? Ka tungah a lungdam takpi mah hiam? A ngai gige aw Topa in. Topa lungkim nadinga lamal a kiguan ahi ve. Pawlpi mite lungkim nadingin lamal guan leng maw, pawlpi 158 pha hi hang. La dawng 58 i phuah kul hi. Dawng 158. Khat le khat i deih kibang lo hi ven. Nang deih tawh Pasian kiphat lo ding hi, tua pen thei un. Topa deih banga kiphat ding. Mangkang pawlpi a pai leu cin, amau pawlpi pana a piang la Pasian phatnate hong sakpih thei om lopi, a man lo a ki-awng kei pong hi ven. Bang hang? Kikhawm hi ve hang, a kikoih pen laimal i sim kul ahi ve. I sakpih kul ahi ve. Mi a lam le i lam kul, mi a dian le i dian kul ta. Pasian lungkim nadinga i hih kul bek hi. Nang na lungkim hang Pasian lungkim kei leh nopna sak hang na mailam ding ding lel hi. Ahi zongin nang nopna sak loh hangin Topa lungkim nadingin na phat a na biak nak leh i Topa hong lungkim po leh na mailam a dingin thupha om zaw hi. Halleluiah. Egypt mite hih sungah zong Sia Piang i laphuah Galhang Jesu a cih pen India ka pai lai-in mi nih hong dong ahi ve. Galhang Jesu la la hoih sa mahmah ing e, Lai Siangtho ah mu keng, Lai Siangtho sang kahte hi aw. Theologian a kisa pian. Theory a iah pen man kei ci pian ahi ve. No mu lo maw? Ci pa kai kei zong, halleluiah. No mu lo maw? Paikhiatna lian 15 sim e aw, khat nih thum li sim suk. Tua tengah galhang. I Topa galhang hi ci hi. Isaiah sungah i Topa galhang hi ci hi. Mangmuhna a lian 19, 20, 21 sim un. I Topa pen galhang a gen ahi ve tua. Amen. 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 A tua mu gegu na pia mu keng na cih teitei uh lamdang sa ing ci kai ve. Praise the Lord. Sim dih ni. Paikhiatna a lian 15 neu 1 pan 3 dong maw. Tua ciangin Moses le Israel mite in Topa tungah hih la sa uh a, Topa phatna la ka sa ding hi. Amah in minthangin zo khin a, amah in sakol le a tuangpa tuipi sungah a lawn hi. Topa kei a hong hupa hi a, keimah hong honkhiapa ahi hi. Amah keimah Pasian hi a, amah ka phat ding hi. Ka pa Pasian hi a, amah ka liansak ding hi. Topa galhangpa hi a, Topa ama min ahi hi. Galhang pen ama min ahi aw. I galte hong zawhpih Pasian hi. Tua ahih manin galhang kici hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. La a sak uh ciangin Topa tungah lungdamna, Pasian a liatsakna uh, Topa bangzah lian cih nakpi takin hong phat uh hi. Hih phatna hangin bang thupha Israel mite tung om hiam? Gen suksuk dih hang, halleluiah. Tunin Pasian i phat khawng maw, a mawk phat hi lo. Lungdam i koh khawng a kimawk koh hi lo, a hang om. Tua takte bang ci, tua hangin thupha tampi tak kingah lai hi. Miriam a sanggamnu a unu a en ni ei. I et ma-in a neu 11 sim lai dih ni ei. A lian 15 neu 11. Topa aw, pasiante lakah kua nang tawh kibang ahi hiam? Kua nang tawh kibangin sianthona ah lianin, minthang nasepna ah kihtakhuai-in na lamdang sem ahi hiam? I Pasian pen a nasep dan pen kihtakhuai lua ci mawk hi Moses. Moses la a phuahna maw, i Pasian pen a nasep dan kihtakhuai lua, lauhuai lua hi ci mawk hi. Praise the Lord. Halleluiah. Tua Pasian pen eite i Pa hi ve. Kuan ei hong zo mawk ding? Tua pa eite lam a om leh kuan hong zo mawk ding? Satan hong zo lo ding hi. Khanin in hong zo lo ding hi. Dawite in hong zo lo ding hi. Khanin le dawi kibang lo, Satan le dawi zong kibang lo hi aw. Tua pen tuni subject hi lo ahih manin gen lo dih hiang. A neu 19na ah, 20na dong simsuk ni ei. Moses i unu in ah la phuak ahi ve. Sim dih ni ei. Faro sakolte, ama lengte tawh a sakolte tungtuangte tuipi sungah a pai ciangin, Topa in tuipi tuite amaute tumsak. Ahi zongin Israel mite tuipi laizang leikeu tungah a pai uh hi. Tua ahih manin Aaron sanggamnu Miriam in a khutah khuang khat tawi hi. Ama nungah numeite khempeuh lamin khuang tawh a zui uh hi. Miriam in amaute lasak hi. Topa lasak un. Amah in minthangin zo khin a, amah in sakol le a tungtuangte tuipi sungah a lawn hi, a ci hi. Nupite, no hun tung ta. Moses utnu in ah khuang khat hong la-in khuang tawh Pasian min hong phat, la hong phuah hi. A nung ah zong nupi tengin khuang hong manin khuang tawh lamsa in Topa mai-ah la phuakin la hong sak uh hi. Amen. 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 Tuni-in khuang tuma lam cih khawng pawlkhatte in man keng cih leh hiah om hi. Man hi. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Topa tawh i lungdam taktak a ahih leh i lungdamnate pulak khia ding hang a, lasak ding hang a, lam ding hang a, diang ding hang a, Topa otsanin thupha pia ziahziah ding hi hang. Topa zong thupha piak ding deih hi aw. Amen. Na minthang tawntung ta hen, na gam zai hen cih khawng thupha piakna hi aw. Mihingte in Pasian thupha i piakna hi. Tuate Pasian ading kisam lo maw? A taktak in kisam lo hi. Ahi zongin tua thupha tampi na piak takteh tua thupha pen Pasian kisam lo ahih manin Pasian kiang pan hong pai kik hamtang ding nang kiangah. Halleluiah. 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 Tua ahih manin Pasian tungah a lungdamna, a hotkhiatna, a gupkhiatna uh nuam lua ahih manin Topa tungah lungdam kohna in la phuakin la sak uh hi. Tua ciangin bang hong piang hiam cih leh, Topa in kum 40 tawntung lungdam a koh khit uh ciangin Topa in kum 40 tawntung gam sungah khawhsa ne lo uh hi. Topa in vantung pan a nek ding khiat hi. Halleluiah. Halleluiah. Sehnel gamah suang tumpi tung panin Topa a dawn ding tui pia mawk hi. Amen. Sa a duh ciangin awngin kiko in ahih takteh Topa in vamim puakin sa a ihkuah namzen zah dong ciangin Topa in sa limci puak hi. Amen. Amen. Tuni-in na ngah thupha khat lungdam na koh theih ciangin mailamah na thupha ding lianzaw lai hi. Amen. Amen. En khat vei hih khawng pen maw, Pasian hong itna, Pasian hong hehpihna hi aw, hih thuphate. Kei bang ngaihsun zel ing. I ngette, i ngah lohte khawng kingaihsun ahi ve maw taw. Kum thak ciangah i nget khat om hi ven maw. Topa aw, tu kum peuhmah tua teng piang ding. Kei sungah Jesu min tawh kum a taktakah a um hi khol lo hi ve maw. A deih hi ve. A um zong hi khol lo a deih hi ve. Hih tangtang kei na. Hong piang lo in tua ciang thunget khempeuh bel a kingah lo hi maw kei. Ci pian ei le ei kihehnem maw. Topa deih bang bek a kingah hi kici pian. A taktakin um taktak le kingah ding ahi ve. Ahi zongin tua teng tua ci koih phot vo. I nget loh tampi tak Topa in hong pia hi ve. Topa aw, an kam lim nang pia in ci a ngen tam lo ding hi hang. A hiang den ciang na en leuteh an kam lim thei mahmah ding hi. Topa hong piak hi lo maw tua? Hi lo maw? Hei, na tui dawn ding Topa, tui dawn khialsak ken maw ci a kuan tui dawn dingin thungen na uh a. Hei, na dawn kaikai ve. Pawlkhat pa hai mahmah lai maw? I huih dik ding e, na ngen kha uh hia? Ngen lo. Topa in pia hia? Hong nak piak lua hi. Praise the Lord. Halleluiah. Halleluiah. I nget loh i ngahte ngaihsun ni ve uh a. Na nget a na ngahte phai, tua ci koih phot. I nget loh a i ngahte tung lungdam na ko phot vo. Amen. Amen. Lungdam huai lua i Topa hoih dan pen maw. Praise the Lord. Halleluiah. Ko innkuan bang ka nget het loh uh ka ngah uh tampi tak om. Isaac nu in ah, Isaac tawi leh khat veivei pen bang ci, "Boih, nangma vaksa kei aw," ci thei zel ahi ve. Kei zong ngaihsunsun lamdang sa kai ve. Isaac hanga food stamp bang a ne kai ve vua. Cikmah ni ngei lo maw? Gai lo ka hi uh. Nak neng mahmah gai lo. Walmart pai, Sam's Club pai, voksa prime te bek lei kai, bawngsa prime bek lei kai ve vua. Na lei ngei uh hia? Prime le prime lo pen a kikhaih dan maw? Khuttum cia khat pen na lei leu cin, a yuyu te pen pek guk pek sagih a mat leh Prime te pen 30 kim man ahi ve. Lim mahmah hiah Pa Pau maw tawh Nu Dim Boih te, Nu Dim Boih i Pa Pau ci ni ei. Pa Pau zaw dang om hi ciang maw. Nu Nem in ama khua na sa kha leh. Ama pen in pen laken teh ci ngam ing. Nu Dim Boih Pa Pau pen in ah, sia tua Prime te i nek khit ciang a dang teng bel gen nawn kei ni, man linlian ci ahi ve. I gawh tawmte khong man linlian ci. I gen nopna, Topa in thupha pia, nget loh thupha tampi tak na sang hi uh. Tuni ciang dong Isaac tungah thupha kibawl in ah, state tomtom pan zong sum khakkhak mai uh e. Hih pa hoih sa lua mahmah, a mel mahmah pakta lua ing, sum 100 hong zel ing ei, 200 hong zel ing ei. Hong cici, hong cici pongmawk uh ahi ve. Nisim a lot toh kei ding dan hi a man maw. Ka lot sim un ah a mai phual den kei, cithak vei den kei. A nun hong theikhia e. Man na koih sim Isaac a ci phual den, cithak vei den ci. Nang nek hi zawn cia dang khawng hoih lo khawng ne khai ni te ci cia ken. Ahi zongin ah tuni in ah i nget het loh ka gen nopna in, i nget het loh zong i phawk khak lohte Topa in hong piak tam lua mahmah hi. Tam cihtakin tam hi. Simsim kik ni ve ua tam dan maw. Na khedap cikin ngen ngei ni a. Hoih lenlan peuhmah le. Amen. Amen. Na phei tuam, na puante cika ngen na vua. I deihdeih kile a yaw. Topa hong itna, Topa hong hehpihna hi tua pen. Pawlkhatten Topa hehpihna pen maw, tua lamah kizang lo in ah, ka mawh hang Topa in hehpih hi. Ka siat hang Topa in hong hehpih. Hehpihna tua lamah a zang ding piangthak khinsate hi lo hiang. A piangthak a khangcingte, piangthak a khangcing pen bang tawh kiteh hiam, bang pidan kizang hiam cih leh Pasian hehpihna pen koi lamah zang na hiam hi ta hi. Topa in tunin ka nek ding an hong pia hi, Topa hehpihna hi. Hong cidamsak hi, Topa hehpihna hi. A sia nate hong duhsak lo, hong semsak lo ahih manin, ngaihsutna hoih lo, ngaihsun kha lo ka hih manin Topa hehpihna taktak hi na cih theih leh a khangcing piangthak hi panteh. Amen. Tangval nungak piangthak hi ta hi teh. Halleluiah. Tua lo, Topa hong itna in ah ka mawh hang mawh maisak hi na cihcih leh naungek nawi dawndawnte hi. Tua ahih manin ah a khangcing dingin Topa in thupha hong pia ta hen. A nihna Joshua en nuam hang ei. Kua ci hi? Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Na gei-ate kiangah Topa kammal i sim tak ciangin lim phatakin sim in na kici ngiat dih vo, hehpihna tawh. Oh, rapa, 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 pa, pa, ka, shiri, ka, tar, ka, shiri, ka, tar, ka, shiri. Joshua tenah, Joshua a lian 7. Joshua a lian 7, a neu 21. Tua i sim ma in ah, bang hangin hih sim ding hiam cih tawmkhat hong gen nuam ing ei. Joshua makai in ah Jericho kulhpi, Jericho khuapi do dingin hong kipat uh takteh, Topa in zong ompih in ah, Pasian thu mang in ah, a cih dan lian in ah, ni khatin khatvei hong pat uh in ah, a nihna ciang khatvei hong pat, ni sagih a cin teh ni sagih ni in ah, sagih vei hong pat in, Topa cih bang lian. Ka nung hong zui dih vo. Topa cih bang lian Joshua ten sem hi. Tua ahih manin ken zong Topa cih bang lian ka sem ding hi. Joshua ten Topa vaikhak khat zong, phim khat, phim muk khat ciah zong a kia loin a vekpi in mang sitset uh hi. A cih bang lian, hih cih zaw leng hoih zaw inteh cih dan hi lo, ei dan a. En bel, thusuak tua dan om ve aw, Pasian hong pulak tua dan om ve aw. Tua leh hih cih leng hoih zaw inteh ci teitei hi ve pen. Tua dan hi lo, Pasian a pia, a cih dan lian i sep takteh a lungkim Pasian ahi ve. Amen. Halleluiah. Amen. Nakpi cite Topa sepna na sungah om ta hen. Nak ci mahmah khut lamte nak ngah zaw ta hen. Halleluiah. Topa cih dan lian hong man uh a, a hih uh takteh, ni sagih ni, pa sagihna cin lian takteh nakpi takin hong ot uh a, hong hawk beba uh a, pengkut tumte hong tumin, beel satkhamte hong satkhap takte, thakhat thu in a khauh mahmah Jericho kulhpi cimmuai hi. Tua pen koi pan hong pai? Pasian thumanna pan hong pai hi. Tunin bang haksatna nei ni hiam? Topa thu mang in. Topa thu mang in. Topa deihna bangin i nuntak i khuasak nak leh haksatna khempeuh tuisuak ding hi. Gentheihna khempeuh tuisuak ding hi. Natna khempeuh tuisuak ding hi. Zawnna ngauna khempeuh tuisuak ding hi. Topa thu i manna, Topa nung i zuih tiltel nak leh bangmah in nang hong su thei lo ding hi. Tua ahih manin lungdam lua mahmah uh in ah, amau zong hat kisa kha mawk uh hi. Khat veivei maw, Topa in hong ompih a, i gualzawh takte ei tha khawng, ei pilna, ei siamna, ei neih le lam hang khawng sa kha hi hang. Hi dek lo hi. Khat veivei ken ngaihsun zel ing ei, i biakinn ngah khawng maw. Ka nuih bang za liang e, tun upa pawlkhatte tawh kigen kha leng maw taw. I ngim ngam mahmah, i ngaihsut ngam mahmah, biakinn lam dingah i kithawi ngam mahmah hang kisang. Kici sa nai ve tun maw. A taktakin a piang thei lo thu hi. Ban pai taleng piang lo. A lam ding tawh kimu taleng zong piang thei lo. Hong um khat zong om lo. Hi lian ai ve. A hiang en pen um mahmah hi pong ai ve. Lam ding upna tawh. Palian bang kisuk ding hiang ci den kei cia. Huaino pan tua kisuk mahmah zong zadah mahmah tang. Kisuk ding ci den kei cia maw. Kisuksuk ia thep bang hi ta ve. Ahi zong Topan hong tui kiksak ding hi. Halleluiah. Halleluiah. A piang thei lo ding thu hi. A min gen kei ni. Pawlpi dang tuamtuam tenah biakinn lam ding upa meeting khawng neih ciang, Hosanna pawlpi mi hizah pha nangawnin zong lei zo ahih leh en bang hang hih zo lo ding hi maw, kai bang. Tha kipiak dan zong maw. Tua pen bang koi pan hong pai? Upna pan hong pai ve. Amen. Amen. Ko bang palang boih tawh lam nite kiang pai pahpah. Ban pai pahpah. Ban pawlkhatte bang thu ngetsak e, zo pipiu pe lo e maw. O um lo luai cia thu ngetsak hi maw kai ve. Topa aw, hih tenah a pian thei lo ding lam a tel ding thupha hong piaksak a ci hiam kithei lo ai ve. Thu ngetsak kei uh. Hong pia tuan lo. A hiang Topa lampi a hon takte i lungsim tawh a mu Pasian ve tuate. Nidang khawng Topa lungsim en Pasian hi ci bang mawmaw tawh kingah lo. Tua taktak pen ciang hong en takpi ve. Hih ten sawm takpi mawng. Hih hen la hih zo kei leh zahhuai ding, miten zumhuai sak ding. Tua ahih manin ka min dai kha leh ut lo hi mawk ei Pasian. A pian theihtheih na ding Topa lampi hong hi. Halleluiah. Hih biakinn tawh kizuak hi lo ei aw. A kikun hi ei. Kuamah kikhawm nawn lo, Covid khit a kipan mi kawm ahih manin ah poisa pan ngen ni ci-a kingen gum pong mawk ahi ve. Tua ciang mah ut lo pipi a poisa pa bang tawh na kitawng uh maw. Poisa pa bang hopih nuam nawn lo, ei bang ngah nawn lo ding kisa. A hiang khatvei ka lungsim ah suak kei ciang a biakinn a zuakte message ka khak leh na poisa pa tawh sem nuam keng, kei poisa pa tawh sem ni, ka poisa pa na hopih in ci mi mek. Tua ciang ama poisa pa kua hiam ci-in ah message ka khak leh ko na poisa pa tawh na kiho nung ei ci-in na kiho in senpi mawk ahi ve. Tua pen ei hih thei lo hi aw, Topa geelna sungah om hi. A muan a muang ding, a up a um ding, a thu mang ding, zui ding. Tua hi peuh leh Topa in sep lah bangmah nei lo hi. Tuni-in na nuntakna Topa thu na man nak leh Topa in sep lah nei loin hong sepsak ding hi. Topa pen a ut lua hi. A hiang Israel mite hong kimuang lua in ah Jericho buang zo hi takteh Ai khua lel pen neuno khat i vekpi in zong kuan kei ni ci-a thukanten ci zen hi. Pasian phawk nawn lo amau. Pasian kiangah koici do ding ka uh hiam cih ngaihsutna mahmah nei nawn lo. Bang hang? A khua neu sa lua, zawh ngap lua, a thatang uh tawh velgawp phei nuam. I vekpi in kuan kul kei. 4000, 5000 kuan to hen la, hi leh 2000, 3000 leh zo lel inteh. Thu um mi sungah zong tua dan lungsim kinei mawk ahi aw. Worship khawng zong e, i ngah sasa hi e, taih kul kei, hih to ni, hi lo. Kiging taka na hih takteh Pasian a thusim na hi ve. Hih gawp mang ding cih dan Topan deih lo. I hih veve pen i hih sitset takteh Topa lungkim, tua sungah amah na sem thei in amah nuamsa hi pan ahi ve. Halleluiah. Pasian thu khawng zong tua tua gen man mang ning e cih dan hi lo. Topan bang a deih tam maw? Ka genkhiat loh nading ci-a thugente i ki-ap kul ahi ve. Pawlkhatte in nai khat nai nih nunglam khat a khua gen kei ni in ah, sihvuina khat ah ka pai leh sia khat in lungdamna thu ci-in gengen in Lai Siangtho khat zong sim lo a nai khat le lang gen mawk ahi ve. Tua pen amah i opinion bekbek hong gengen e. A tawpna taktak ka lungsim ah, aw, Topa nasem zong hih dan kiom thei maw a ci ka hi ve. Pasian deih bang hiam ci-in kingaihsun loin ei lungsim puak, ei deih dan, ei san dan, ei upmawh dan teng kituantuan in pawlkhat a tamzaw bang ki-um lai hi tua khawng maw. Tunin Topan bang deih hiam cih ngaihsun zaw dih hiam? Israel mite amau le amau kimuangin Pasian in bang hong sawl, koici do ding cih Topa kiang pan thu ngak loin hong kithawi aw, a va do to leh Ai khua neu kiukeu khat hong lel ahi aw. Ekteh zena galkap teng tai kik ahi ve. Ai khua om mite in Israel galkapte tampi that mawk ahi ve. Tuni-in maw i tel dingin ah Topan bang deih hiam ci lo a, ei thagum hatna, ei pilna khawng, ei sum le pai khawng, ei hih theihna khawng i suan luat a, Topa i dot man kei leh kigual lel hi. Ahi hang Topa in ah gualzawhna hong pia thei manin i Topa i belh tinten nak leh Topa in lam hong lak ding a hong gualzosak ding hi. Thu neu khat ah na cih tak leh thu lianpi Topa in vaihawmsak ding hi. Israel mite neusa, neu bawl lo kha ahih manin Topa na dong lo kha hi. A na khempeuh ah Topa, Topa i cih ding Topa in deih hi. Amen. Amen. An na nek ciang zong lungdam ko in, Topa in hong piaksa hi. Ngaihsun tiuteu in. Tampi na lo kei zong phamawh kei. Na lungsim ah hih Topa hong piak hi ve maw? Lungdam ngiat in, amen. Halleluiah. Inn khawng ah i om takte, aw Topa nangmah inn nuam sung. Ngaihsun dih ve ua, Kawlgam ah khuakhal ciang salua maizap tawh kizapzap ve. Tun na inn sungah maizap tawh na kizap hia? Zap lo. Lungdam ko thei lete maw, nisim ah kilungdam kinuinui dih ve aw. Inn lamah mei-awi a mataw i tan khawng bang gep kei, i ngaltak khawng gialsuk kei, phoksuk kei maw, mei-awi kia. Libu lai niang phan hop kawmin huih mung teng khah ka zawpi teng ngen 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 kikum ngeingai. Tuna khua vot le bangci, inn sung lum. Amen. Amen. I lungdam koh nading maw tam lo mahmah. Tun ngaihsun ni ve ua. Delhi pan hang paite sawt nai lo thei lai ding maw taw. Delhi ah aircon i thuah nangawn zong bangci, khu vengvang hi ven maw, saluak kisa. Kitolh kei ci kei, Pasian thugen a theihsak kici kei. I phunphun lo hang, i mihing pen kithei mahmah, kitel mahmah hi ve maw? Ahi a leh. Tua leh tu ne a nuam hia? Nang nop luai ven. Ei, lum deuh ei, khiam vo, khiam. Sa deuh ei. Ut bangbang a suk ti to, hih tua ding a kikoih zihziah maw taw. USA ka tun cil a, aircon pen ken ka tun cil ua, Sia Khaipite apartment ci leng hiah, Riverchase. Sia Khaipite apartment zenzen lo a, Florida i zaw ei ka tun cil maw, Florida tung. Nuamsa lua, aircon pen set taih na se li nai kiong oi cia ken, cik ciang lawmte aircon khak tam maw, cici kei, khak ngei lo paisuak. Inn lam a pen maw taw, shopping khawng pai leng, a hon sung bek kihong in maw. A shopping hon sung bek kihong in a tua ciangah a ciau cia kikhak ahi ve. Zum khawng zaw tua bang mai ve maw. Ahi hang tengah kihong paisuak lamdang sa. Koi ci dan dia le zong a setin zo maw ci. Ngaihsun zo lo kai ve tun cil maw. Meh khawng pen ne le sa hi den kei. Cik ciang sa bei cia anteh khawng ba, an kam khawng maw. Bai a be khawng nekpih tam maw ci ngaihsunsun kei kai ve. Hi lo nisima sa, sa ne a sawtna takte sa om kei le kiom thei nawn lo hi maw kei. Kisue. Duh khang khamang na ci uh hang maw. Sa khat vei ne kei vo. Nuam lo i tut ciang TV a ciang bang hiam khat kisam pong hi maw. Bak khat khawng kei phei nuam pong hi ve maw. Kisam khat om pong sa om kei leh. Kisue. A nopna thu a gengen hi ngei. Nidangin mi nek a duhgawhte hi ve. Ko bang ka khua uah ka neu lai-in ka theih pen Christmas ah sa tampi tak kin ne zo ai cia maw. Voksa bang thau lua kisa lawt leh lah zezen pop pen. I nek zawh nadinga inn pana pawlkhatte ankam thuk bawl tawh, tampaya pua tawh, so dekdek nakpi tak sungtholh zena kinei ve aw. Ai hang tua ngaihsun ni lo va, voksa tui khawng mang mataw. Zo huan inah tua pen a sungah ciambawng, ko bang ka neu lai-in thei veng aw, khang lamah paisuk inah ciambawng pen gah zihziah ta, a teh zong gausan tai veng. Tua pen vek pia phalbi tai cia maw. Hih cia bula bot inah kisawp hiam kisawp lo hiam nong thei lo ka ve. Beel sungah tua cia kithun zok ai ve. Voksa tui sungah sawp hiam sawp lo hiam thei lo maw. Tua voksa tui bang pen lim lua hi ven. A hiang tun voksa tui dawn ve vua. Kei bang kiluh hiang ne ngam lo hi pong kai ve. A tui dawn ding tam lua hi cia maw. A sa bek ne ziau inah a voksa tui pen ne nawn lo kai ve kei bang. Tua zah dongah Topan thupha hong pia hi ciangah i lungdam theih kei le bel Topa hi leng zong ka heh suak mah inteh. Teng pek mah Kawlgam puak kik leng hoih ven tawh. A gelgel mel zong kithei lo ahi ve. Khat vei khawng a khua uh a koih kik leng bang ci tam maw ci khat maw. Mihing hi leng bang kikoih suk kikoih to khin ni. A hiang Pasian pen mihing hi lo, hehpihna tawh kidim Pasian hi. Amen. Na lungdam thei a, lungdam na koh thei leh na mailam dingah Topa inah na tampi sem thei a, na lungdam koh theih kei a, i lungdam koh theih kei leh Topa in i mailamah na tampi sem thei lo hi. Tua ahih maninah Israel mite in amau le amau hong kimuan takteh, ei le ei kimuan takteh Topa in sem lo khawl ahih maninah Khaninte in Pasian mite pen zo nuam lua inah, amah Pasian mite gentehna, kei bang hong deih lo khat, hong do nuam khat om leh Khanin in na bawm pah, dawi in na beel pah inah a zawh theihtheih nadinga na hih pai ve. A taktakin Pasian om kei le maw, i nuntakna lauhuai lua hi. Tua ahih manin Israel mite in zong tua pen bang panin hong piang hiam cih leh Pasian phawk man nawn lo inah amau le amau hih kisan hong do ziau khatna. Nihna ah Jericho panin a ngah uh kham le ngunte, puan hoihte, biakbuk a dinga, Pasian a dinga kikoih ding ci-a, ni khat ni ciang biakinn lam nadinginah, Topa a ding ci-inah, Topa deihna a dinga kizang ding ci-inah, a khol dinga kikhol pen Akhan in pawlkhat na huaihamin na gusim hi. Na la simin a inn ah na koih hi. Tua hang hi a nihna ah. Tuni in maw, i gualzawh lohna, i daupai theih lohna pen bang ai tam? Na ngaihsun ni ve ua. Pasian thuman lohna, simtatna, kuamah theih loh kalin bang hiam khat hih Topa deih loh khawng. Topan mu gige aw. Topan lungsim en Pasian i cih pen tuate pawl ahi ve. En ve hoih lo pipi, Topan lungsim en hi e ci pongmaw. I hoih loh nangawn zong hong mu. Topan hong tel lua hi. Tuni in Akhan danin tapidaw tampi tak om hi hang. Pasian i awi loh, Pasian i deih lohna a sem tampi tak om hi hang. Tua hangin i mailam tampi tak i gualzawh ding khaktan hi. Tunin tuate khempeuh Jesu min tawh hemkhia ding hi hang. Amen. Amen. Na muamte, na dawnte, na teepte, na ngaihsutnate, na gamtat, na zongsat hoih lohnate, na mailam dia khantohna hong dal ahih leh suahkhia lel ve, paikhia lel ve. Topan na lamdang sem nuam hi nang sungah. Na innkuan sungah, na mailamah Topan na lamdang tampi sem nuam hi. Amen. Topa deih lohna khempeuh hemkhia ding hi hang. Akhante innkuan le a vanteng a vekpi-in a puanbuk tawh thatin hong hal zan khit uh takteh Topa hong lungkim pan mawk hi. Tunin Pasian deih lohna khempeuh i suahkhiat khit takteh i Topa hong lungdam pan hi. Na mang zang pan ding hi. Na dau hong pai pan ding hi. Halleluiah. Halleluiah. Nang updan, nang sandan thupi loin Topa deihna thupi pen hi. Topa lunggulhna bangin na nuntak zawh a, na sep zawh a, na hanciam zawh nak leh i Topa hong lungkim nak leh na daupai dinga lawhcing ding cina nuamsa ci thei ding hi teh. Tua ciangin Topa lungdam ahih manin siatna khempeuh kihaltum mang, kithat mang ta ahih manin, Joshua, kuan to o. Topa in a sawl takteh paito in, Ai khua hong sim uh takteh zan dikdek in, Ai khua a sim uh a zan dikdek, Jericho a zawh dikdek khong uh kumpi dangten a zak uh takteh lau lua ci. Topa thu i man laitak kigualzo in ah, tua a za pohpoh dawite zong ling hi. Topa thu i man loh takteh kigual lelin dawite nuamin nang hong su nuamin pai hi. Tunin kidawm mahmah ding a, Topa deih bang hiam, Topa deih loh bang hiam ci i tel ding thupi hi. Na sungah Kha Siangtho om hi. Tua Kha Siangtho in lam hong lak ta hen. Tua ahih manin ah, dena 21na, Pasian ading a hoih lo, Pasian adinga guktatna, simtatna, zongsat hoih lohnate Topan deih lo hi. A lian 7 a neu 21 ah, puan hoih khat, Akhan in bangci ta, oh, sorry mahmah ei, puan hoih khat le ngun sekel 200 a gik le sekel 50 a gik kham tawh, kham tawn khat ka muh ciangin tuate ip lahin ka la kha hi. Tu-in tuate ka puanbuk sung leilakah a ngunte a nuai-ah omin kisel hi, a ci hi. A guksim, a simtatna, a hoih lohna, zongsat hoih lohnate mite muh loh dingin i sepsim pawlkhat, Pasian nasemte zong mite om kei ta e ci-in vanleng tung khawngah i dawnsim pawlkhat, mite om lohna ah i hihsim pawlkhatte, Topan tuate hi ve mu taktak i cih pen. Halleluiah. Tua hangin i ma tampitak, i tapidaw sung, i Zomi sung tampitak kikhak hi. Sia tampitak i pahtak mahmahte khawng zong a na tua ci khak leh i mipih sungah pen na lianpi kisem thei lo ding hi. Amau zong kisik kik ding thupi hi. Ken zong ka hih leh ka kisik kik ding thupi hi. Halleluiah. Topan i mawhsa khempeuh maisakin, i mawh lai ding khempeuh zong kisik kikna tawh Topan mawhmaina pia thei lua hi. Halleluiah. Halleluiah. Topan minthanna ngah ta hen. Tua ahih man Joshua heh lo mahmah in pai vo leh um ci vo. Suang tawh denglumin halzan mangin a innkuan a. Tua takteh Israel mite sung pan Pasian a langdo, Pasian deih loin a gamtate hong om nawh loh takteh Israel mite in gualzawhna ngah pan hi. Tunin na sung panin gualzawhna ngah thei keng in a cih leh bang a hoih lo om hiam? Suahkhia paikhia in. Na lungsim a hoih kei leh hoihsak ta in. Amen. Lungsim khawng kibawl thei lua hi aw. Amen. Lungsim khawng kibawl thei lua hi. Mi khat in tua nu tua pa hoih keng ci hang, nang awlmawh kei peuh lecin nang lungsim a hoih ahi ve. Ei hi mah vo mate tua pen na cih lian na le nang zaw pa ta na hi ve. Topan deih lo. Topan deih lo hi. Amen. Amen. Tua man lungsim a kipuah phatin Topan thupha pia ta hen. Tua tak ciangin bang hong ngah uh hiam cih leh Pasian thu mangin, Pasian deihna bangin hong nungta in a sia khempeuh hong hepkhiat theih uh takteh Joshua ten bang thupha hong ngah zen hiam cih leh Pu Joshua in, amen. A galdohna galte tam lo mahmah ahih manin cikmah in a khawl ngei lo ni khawl o hong ci hi. Cikmah in a khawl ngei lo kha khawl o hong cih takteh khawl dipdep mawk hi. A hang bang Pasian thumanna pan, Topa tung lungdam theihna pan hong piang pan hi. Topa cih pen man pen hi cihna pan hong piang pan hi. Tunin hauh nading khawng, pil nading khawng, siam nading, hoih daupai lawhcin nading khawng Topa thu mang inla thu pia o. Amen. Amen. Tua hi nak leh Topa na khempeuh nang khut sungah koih khin hi. Tunin US hauhna nang sungah hong tung ta hen. Amen. USA gam hauhna na sungah hong tung ta hen. Amen. USA gam nopsakna na innkuan sungah hong tung ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Leitung cihtheihna na sungah hong tung ta hen. Halleluiah. Pasian in tua ding pen hong deih ngiat a, tua dinga a thumang ding hong koih nang le kei hi. Tua hi peuh leh eite zek, eite zat ding hi. Halleluiah. Bill Gates te ua, Elon Musk te zat ding lo, ei zat ding hi zaw hi ve. Ei bangmah thumang lo, i ut ut a na pau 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 pau, phun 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 phun, i ut a pau pau pong maw, awng awng pong maw. Tunin a taktakin nungta ta ding hi hang. Amen. Amen. Ihmu mu loin thota ding hi hang. Tua ahih manin Pasian zahtakna, Pasian thumanna panin, na kam panin vangliatna Topa'n hong koih in ah, na cih pohpoh hong piangta ding hi. A kisap leh ni zong khawlsak ding hi Topa'n. A kisap leh kha zong khawlsak ding hi. Amen. I galte ei khut sungah tun masiah, i ngetnget, i lunggulhgulhte ei sungah tun masiah. Amen. Topa'n na khempeuh hei thei lua hi. I Topa lungdamna na khut beng ziahziah ding hi hang. Tampi tak gen nuam lai ahi zongin ah, Luka a lian 17, tua tawh khum nuam ing ei. Den zong Sia Piang in tawmkhat hong gen in maw. Luka a lian 17, a neu 11 hi ci ngel ing ei. Miphakte maw. Gennop tampi tawh khawl pon ni cih danin, gennop tampi tawh hih pen tawpna lamah gen ni a hiang, nai khat zong hi thei maw hih pen. Topa Kha Siangtho in pulak dandan. Amen. Khai le en dih ni ei. Luka a lian 17, a neu 11 pan. Miphak 10te. Ni khat Jerusalem lam manawhin Jesu le a nungzui teng pai-in mipite in hong zui in ah, miphakte in ah tua thu a zak takteh, Topa Jesu aw, ko teng hehpih in. Dam nuam uh ahih manin, Topa Jesu aw, ko teng hehpih in, ci-in ah hong ot uh takteh bang ci hiam cih leh Jesu in amaute a muh ciangin, a neu 14na, pai unla, siampite va kivelsak un, a ci hi. Amaute a va pai uh ciangin lamkalah a dam uh hi. Siampite kiang, Topa Jesu in ah, pai vo, siampite kiang na dam uh le na dam loh uh va kivelsak vo, ci-a a va pai a thumanna uh hi a thupi. A takte, Topa nang tu nong damsak ve, ci thei uh hi. Question. Dotna nei loin Topa cih bangin hong mangpah uh hi. Halleluiah. Halleluiah. Topa Jesu zong siampite kiang va kensak vo, siampite in dam mai a cih takte khuasung lut thei pan uh hi amau. Tua ahih manin siampite kiangah va kilak vo, va kensak vo cih takte hong pai uh in siampi kiang tung nai lo. Ahi hang lamkalah a dam lam kithei mawk uh hi. Praise the Lord. Tua khit ciang nuai 15na sim leu cin, amaute sung panin a dam lam a kitheih ciangin khat hong kilehtai kik a, ci mawk ahi ve. Mi 10 dam napi-in khat pheksa a muh a dam lam a theih takte Topa lamah tai kik lian hi. Tua takte bang ci? Nakpitakin Pasian a phat hi, ci mawk ahi aw. Pasian phat, lungdam a ko ahi aw. Jesu mai hong tungin tai kikin khatpa, miphak 10te lak khatpa hong tai kik vingveng in ah, i Topa Jesu hong phat hi. Bang ci hiam? Tua ciangin Jesu khe mai-ah bokin a lungdamna a ko hi, ci. Lungdam kohna thupit dan maw? Mi 10 kidamsak. Tua pen siampite kiang tung nai lo, lamkal pan a ki-et uh leh dam. Eh, i dam mawk ve le, kici ta. A dam lam a kithei uh takteh mi 10 pha napi-in khatpa pen pheksa a damsakpa Jesu hong phawk hi. Tunin nang hong thupha hong piapa na phawk hiam? Tunin nang hong damsakpa na phawk kha hiam? Tunin an hong vak Pasian na phawk kha hiam? Tunin silh le ten hong guan Pasian na phawk kha hiam? Inn lum lo lum hong guan Pasian na phawk kha hiam? Nasep hong pia na phawk kha hiam? Zi le ta pasal hong guan Topa na phawk kha hiam? Pheksa in khat bekbek in phawk lawmlawm hi 10 lakah. Tapidawte zong a tamzaw in lungdam theihna pen nei lo hi. A tawmzawte bek in lungdam theihna nei hi. Lungdam theihna a neite Topa in lungdamna piak beh ding hi. Amen. Amen. Topa tungah a lungdam lo in pheksa hong tai kik in a damsakpa hong tel hi a man. A dang teng koi lam tung kigen nawn lo hi. Ahi hang Topa tung lungdam a kopa bek Lai Siangtho in record hi. Topa tung lungdam na ko leh Topa in tua nu tua pa bek thei hi. Halleluiah. Amen. Amen. A phak uh dam mah e. Ahi hang cina cih khawng kina kik thei aw. Cina cih khawng kina kik thei maw? Sum khawng zong hau vat. Million na suak vat, kizawng kik thei aw. Na khebok kipom lo. Topa mah delh ding hi hang, pepa mah. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin ah a neu 16 sim lai dih ni. Hoih sa ngei. Tua ciangin Jesu khe mai-ah bokin a lungdamna a ko hi. Hih mipa pen Samaria mi ahi hi. Judah mi hi lo. Gentile mi hi. Lungdam lua. Tapidaw tampi takin i lungdam ding lam kiphawk kha nawn lo hi. Tunin Topa i phawk kik ding deih. Halleluiah. Halleluiah. Tua ciangin 17na, Jesu hong paukhia. Kua paukhia ci hi? Mihing 10 kidamsak hi lo ahi hiam ci ta hi. A dang kuate koi lai-ah om ahi uh hiam? Bang hangin hih gamdang mipa bek Pasian tungah lungdamna a ko dingin hong kileh ahi hiam a ci hi. Tunin lungdam i koh theih loh takteh Topan koi-ah om na hia ci ahi ve. Koi lamah mangmawh ni a lungdam hong ko ve ci ahi ve Topan. Tunin na lungdam koh ding Topan hong ngak hi. Den ciangin nakpi takin Topa mai lungdam ko ni. Na lungdam zahzah, na khukdin nop le khukdin in, na bok nop le bok in. Hih tengah zong Jesu khe mai-ah bok hi ci ngiat hi. Lungdam lua. Bokpi peh lungdamna pulak hi. En dih un a nuai-ah. 19na hi. Nakpi tak kikum nuam hang hih pen. 19na simkhawm ni. Tua ciangin Jesu in ama kiangah, "Tho inla ciah in, na upna in nang hong damsak hi," a ci hi. Hih pan hi ei. Lungdam a koh khit takteh, "Na upna in hong damsak hi," ci pan hi ei. Tua kua teng e kidamsak hia? Dam hi. Kua teng kidamsak napi phawk kha lo. Ahi hang lungdam a ko kik, a dam lam Topa kiangah a pai kik a gen kik pa pen Topa in, "Na upna in hong damsak," ci ngiat hi. A khantawn tua phakna nama tung om nawn lo ding cihna hi. Amen. Tua kuate bel dam mah uh, cik ciang lut kik ding kithei lo hi. Lungdam na koh nak le na hihna ah tua siatnate hong pai kik nawn lo ding cihna hi. Na natna pan na damna na lungdam koh thei leh tua pen khatvei natna hong lut kik ding cih bang om thei nawn lo hi. Lungdam kohna in damsak ta hi. Tawntung dam hi. Halleluiah. Tua lungdam kohna pen Jesu in upna ci lai hi. Halleluiah. Halleluiah. Upna nei ci peh lungdam ko theite bek hi. Tuni in na lungdam theih leh Topa in ka thu um pa, ka thu um nu ci pan hi. A lungdam ko thei ding Topa in thupha hong pia ta hen. Upna a nei ding Topa in thupha hong pia ta hen. I vekpi in ding to ni la, Pasian min phatna la sa ni. Denin i worship sungin ah lungtangna om cin Topa in hong gen in ah, lungtang natna nei na om uh leh Topa in hong damsak hi. Hong damsak hi. Tua ahih manin ah Topa tung lungdam ko in. Amen. Halleluiah. Lungtang hih mun teng maw, nasa kisat auau, Topa in ka damsak hi ci ahih manin ah lungdam ko un. Topa in hong damsak hi. Halleluiah. Halleluiah.